Başka bir şey ister misiniz? Ay yok teşekkürler. Her şey çok iyi. Müfettiş Sema. Efendim? Çayını tazeleyeyim mi? Evet olur. Yeterli. Ay birazcık sıcakmışım olsun. Ay biraz soğuk oldu sanki. Bakar mısınız? Biz biraz üşüdük de ısıyı arttırabilir misiniz? Tabii ki. Ay biraz soğuk oldu sanki. Yanmıyor mu şömine? Ne oldu? Ya müfettiş Sema, bir türlü yakamıyorum bu şömineyi. Ay Ken, ben üşüdüm. Hadi gidelim. Tamam. Geliyorum hemen. Bekle Barbie. Ha? Bacağı bırakmayı unuttunuz. Ay pardon ya, kusura bakmayın. Tabii yanmaz. Sen kışa girmeden bacayı temizlemedin mi? Bacayı mı? Yo, temizlemedim. Temizlemek mi gerekiyor? Tabii. Her sene temizlemek gerekiyor. Şimdi ben hallederim, merak etme. Ha? Ne gülüyorsun ya? Sen bacayı temizlemedin. Bacayla savaştın sanki. Peki kim kazandı? Ne diyorsun ya? Ne savaşı? Hadi sen bana yakacak şeyler topla. Kızma. Olaf haklı. İstersen bir bak kendine. Ne olmuş benim yüzüme? Ya çıkar değil mi bu? Hiç hijyenik değil. Al kızma. Yüzünü sil hadi. Çok sinirliyim ama kızmayacağım. Sonuçta yeni yıla giriyoruz. İşte müfettiş Sema. Al, adımları topladım. Güzel. Hemen bunları şömineye atalım. Ya çok teşekkürler müfettiş Sema. Hem bize yardım ettin hem de tutanak tutmadın. Yılbaşı olmasaydı tutanak tutardım. Hazır sen bize tutanak tutmamışken ben sana bir tane şarkı söyleyeyim mi? Hadi bakalım söyle. Söylüyorum o zaman şarkımı. Bu şarkımı sana armağan edeceğim müfettiş Sema. Lütfen kızma bana müfettiş Sema. Kabul et, çok komik oldun sen de ama. Bu yılda teftiş ettiğim bütün yerler tertemiz olsun, kimse almasın ceza. Olaf sus. Beğenmedin mi şarkımı? Çok güzeldi Olaf, bravo. Başka bir şarkı söyleyeyim o zaman.